تقدري تقولي الفن التشكيلي، parce que احنا تعرفنا على كل حال في موسكو في سنة 84، c'était فن en général parce que قدرنا la même académie. لهذا تقدر تقول الفن هو اللي جمعنا. Bon، هي على كل حال مكتوب، المكتوب. نعم صحيح. يلعب كما يقول لك دور كبير، وتعرفنا تما وتعرفنا، وكما يقول لك رانا ça fait 37 سنه. الله يبارك. نعم. نعود لك ماريا، ممكن نفس السؤال. ماريا، كيفاش تلاقيت انت وكمال؟ Oh, on était à l'époque, on était étudiants, ben, on s'est retrouvés à la fac quand même, à l'académie de Beaux-Arts. Voilà, et comme ça, doucement, doucement, on s'est approchés et bah, c'est fini par le mariage. Voilà, ça fait dire. On s'est mariés très jeune, et on était étudiants, et voilà, alors. C'était coup de foudre, quoi. Et bah, en ce moment. Déclaration après 37 ans, hein. Mais c'était le coup de foudre. حصري وما اجملها من كلمات. أكيد. كلمات حب. في la chaîne الوطنيه اسمها. اعتراف عنا، رانا جبدنا لها لسانها. Voilà, parce qu'on est mariés tout de suite, voilà, pas réfléchi trop trop, voilà, dans يعني تزوجتوا بالخوف؟ Oui, quelques 7 mois ou quelque chose comme ça. 7 شهور. Oui. وانتهت بالزواج. Mariés, on a donné les papiers pour la mairie, pour le mariage et tout ça, et bah, on s'est mariés. وما.